Bundo egotoke ward ya township imiyo muchenyamira nigo baboke mambia yugo kira lero na konyoro mubere bwo musayo yomo ukurukwa Clinton Onsomu bwe myaka 19 kurutira macheme na boigo gosibiranigwa amaboko nengoli yekenyorini korengana nebi monyo kurwase amatense meyo nyagusira urabere kagukagerwa koba omwetani ase kenyoro kya nyamukenye mabacho egento gikagere buna no musalia nyagusira nabwatwa bwangwiga n'abanyanyimbo na gwikigwa eseli abwase nainde aigolerwa gwika ugwitwa kwaye lero iga Siraboke bambi monginondocha Tayanta ke tonso muagende gasi. Namoteya tonso muachita matanga ngesaineiga. Na matanga chiete tarakoraki taracha. Karachita matanga igago chabon mambi ocha. Onteya ya magorobana igweto monto ga koraki ga ngesaine para ruguraria. Ago itu para pakabune mita gonya goteba ya moko ngita akinje na matanga nkuru. Kimoko mboli ga kina matanga nkuru. Bona mabona na sokere kuje para iga na nyoro mongino ndokoro kwerana amanya gontebi aino kirete ga onsamuni ga iteire go chibundo mate ni ga kole irororo na nyorero mwana ona na baitire ga kyazibire roje chingori aitire dali korukara kiri bora tara go zali gento kyamboto na juzi gamba bote juzi nembonere yazira rogora bagatera rero irete bakairugo polisi akiba to kana tali bora boirete akasiborwa na gasali yaro kireta na sali to kyabuto omongino minto chigotori cha ukari gutamagocha na ki wa minto mwana na nyori na ukari gonte ngomonta itire rocha iga ena atamire na mugori no mumaete yaye na inje kari gocha ngoika gaki abana baito morochekere ntoko bekera mwana uyu mugaso ntoko manya nyasa umanyete ntoko munachera kina nyasa bwe katika munachera kina keise ko bangana abantu bakora bari bakora igana baro nyasa etako ba omorembe yaikera abana babantu bago itubuna chingiti mogo tiga nyasa bwe ka banachera kina na kinate na ntoko nachera bana kina ntoko nachera umwana uyu okuro sibire rocha abune mbori buna gosa akora bo bentu ntoko manya lakini nyasa ore igorere na manyete